If you're not careful about this man, and if you're not four, five, six. If the ushers they are not attentive, I told you, Asha. I told you. If you're not careful, how about this man, and if you're not I told you, Asha. I told you. If the ushers they are not attentive, I told you. 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Look at me. Pick him up. What's the size? Now, quando ele falar que eles não se cansaram, mas o cara, ele está o tempo de soar, ele é a pintura dele, faz uma coisa, se Mas agora agora, não dá uma cara em casa, não faz as coisas, não tudo que você fez. eu não podia dizer. Eu, Tisha, vai para explicar, Tisha. Mas eu falei, então, por não provocar o cara que ele deve fazer. Eu Ninguém na área vai te fazer. É? Vai dar assim, né? Vai te matar no lugar. Para lá. I'm going to last.
Ngongeni ifana April apha enkonzweni zifriends zami basikhonza ukuphila le-believers ngigqibile mna ndiselayinini izolo ogqina kwam ndabona inkosi xa ndivukani lapho kukho abantu kunokhwazana igalatemkwaza besitendekuyathandazela abantu okuzathandazela abantu so kukhwitshu wena ubufola etshini ugqibela ngoko kwenzeka unone walapha besithi ifriends zami bengaqhelanga nje bathini zithe ifriends zami ndiqhelanga nje ima uthanda ikomedi but izolo babone into abangaqhelanga uthini zezibefriends zakho zijoy ikhona khoya khawuza friend khawuleza thanisa njani friends seza yintoni ibonileyo izolo yintoni ibangela uba uyamazi usinofana ufunda naye utheni ongumntu ojokani njengento wakhe but izolo yintoni ibonileyo izolo like lethukuthele enomsilo ejonge kakubi abantu like engenguye bani ucaphisileyo abengacaphukanga behleli mhlawumbi wakho ndiyifuna aksha mhlawumbi khanganyethelemntu bemenza ungwami sinesethu but olu mhlawumbi kakumjuku kanti xabana mhlawumbi samweni olufisa uvele wacaphuka nje bekusathandazela mna xesha kakusuka kubiwa kuye wabesetshintshile kubizwa yi-prayer line apha ne lo mntu akafoswanga mntu yena wahamba waya kwi-prayer line neighbor nani wafika wafola ngoku kuyathandazwa the very same person abesuke esitulweni sakhe ngoku ucaphukile ngokathandazelayo bengathi uzawufuna ukulwa like engafuna into ozomthatha ukhona umuntu beasha phaa ithathe elisaphatment and adunjelwa ngumlomo katheni Jesus if you're not careful about this man and if you're not honest let him Jesu Jesu nesikhonza iyaheda bebe qhubela ngalo something uvela wamheda nje esithubeni amthandazele wabazulo phambili yena khangafuni ukuza bexabisile then wamheda imabe umhedela nomna nabantu wena Come here. So let me go to the but when I was also heading Jesus. Now I'm head of the mom. So, wasuka pa kwacho magaza ngabambi. That. When's the moon? Ngokuzwe ngaphambili bekhona abanye abantu bethandazela then bazwa kuyoke bechinji lapha eqongeni angahita abantu balapha ngosamini kangahita abantu wazala umfundisi ebaphansi zeze kashaza but wayenamandla ngogqitha bonke ngabo then baza bonke bazombamba ezela phansi imhloba Doctor Namadola mahlanu usibuya ku6 wabuyisana nokusala ngitsale ngesanga 6 behind the 6 Ndiyokhalela bathi baba I told you
If the ushers they are not attentive, I told you, usher. I know. Mama, no, I'm going to I just got to make it start to know that I'm not about John. What's the child? Utata ngithe ebesepha ngexesha ebebanjwa iasha wayibamba umsole and uyambethe mlingana Mama, ukubona into letter. I see myself. Let me put you shower. Phela ukuthi umama omdala nami ndiyafuna uyikhonelwa ngoba imibala injalo nyani. Yebo uyadlala ibhola. Uyidlala njalo. Ugcwele lokulo. Awuzikhumbuli? Kodwa kuzo zonke indawo wazohead ukwecameni. Hayi kusinetha. Me, I submit to you in the presence of God. And ibonakala head me. Let me get this up. Xa ikunaqaphela izolo, xa elapha lomfana nditheni kuye. Lo ndithethile. Uthe unamandla. Ngempama andafuna nosondela mfowethu ndagqitha namama. If you're not careful about this man, and if you're not another, that's a man. waqala ngomlendo Hayi, abafundisi. Abafundisi ayanda lamatyala abo. Wow, Uhendekasha. 2. Wathatha amadoda ayi-6 wayisangapha wayicela ngapha. 3. Ingumhlinza le ndoda. No. Ekunzima bezona. Amen. But before he proceeds, all I want to say to you, can't let me and joke. In time, Mama City, Amen. Being and if it was not me, I'm not even ashamed because I didn't. Yes, you know, some of you will never know if you are possessed or not till you meet an anointed man. Amen. You will never know. You'll never know. But while on the chico was sent like a polo, was the Gassamian, then put his own company over to you. I don't know what time you can help us, maybe. You know about you don't ever just share anything that you want to share with us. What is it that you want to tell for the other days and transmissions that you are going to kaThixo ngibuleleke noma ukuthukela ulandika ngokunoziso sana nawe tata nasakuthi impilo ezokukhulula impilo